Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zona maze así, Allah taala beggúnore hefzo aman sáte raikké buli hoóre. Tar bade yián tukkán video clip 1 minute 11 second. Onora só báiyain, iín Bangladecór zominor maze Mog bagi ókkol. Bangladecór Bandorbon elakar maze Mog bagi ókkol. Iín uggúa hókumotor dóilla gorí ítara bakaida seka bandiyóre, cantonment bandiyóre Bangladecór maze engorí tará yían maze buni engorí faijjé. Abar saiyó, seka ibá uggúa no. Dehó de ibá uggúa no, iín Rohingya zubanot hoité gele faragor. Mog bagi ókkolor iín faragor. Asól sakkan ziín asé, iín héçe honó Bangali foóñsi no fare. Hotá buijjó né? Sual uçé de, e Mog iíne iín goríbolla fursot hone diyé, ítara keéngorí buni faijjé éçe? Sual diya. Mog bagi iínore foóila cúrur maze añí gotobar hoóbbar hoói félaiyi, hoókkan kilór maze hoói, e Mog iínore Indiaye théla di, Cinaye théla di, Bangladecór hókumot zai giyói de, borbad ói giyói de, duniyaittú miçi giyói de, dofon ói giyói de, hókumot beçi faiyé, fórsot diyé de, etolla iín Mog ókkol eçé engorí ítara powerful buni faijjé de. Iín Bangladecór hókumot guzori giyói de híba ki iín no deké né, no zane né? Fakka gorí zane. Zani fúniyóre ítarare Mog ókkolore, Sangmo ókkolore fórsot diyé de tolla endilla buni faijjé de. Hotá buijjó né? Yar baade arekkán hotá táiye goi. Yián ki zano né? Bangladecór hókumot ar de pablik ókkole hás gorí ekkán hotá no zane fán lage. Añí dekí de no zane ítara. Kiyór mutallek? Mog ar de Sangmo hoó de koum hínor mutallek ítarattú honókkan ettú nái. Añí dekí de. Mog ar de Sangmo hoó de koum hín Rangamati óite cúru gorí Bandorbon elakar maze India óite, Tripura óite, yíantu Nepal óite zedukkún bukti dec ate hañsé asé. Iín Mog ar de Sangmo ítarar loiyóre hás gorí añára Rohingya ókkol Arkanor zominor maze beci deri óite ítarar loi añárar loi miliyóre accílam de. Beci deri óite. Hotá hoitám saidde, Mog ar de Sangmo iínore Rohingya ókkole zeddúr dhákottú sine, Bangladecór hókumote no sine eddúr, añí dekí de Bangladecór pablike ítarare eddúr no sine. Zodi sintó buliyóre, Bangladecór hókumot zibá dái giyói híbaye, e Mog ar de Sangmo koum iínore endilla goríyore decór nesente di, engorí tarare de asé, powerful bonibolla, terrorist bonibolla, átiyar dóribolla fórsot ibá no dito. Bangladecór hókumot zennúa guzori giyé goi, duniyaittú tobah de borbad ói mithi giyé goi, e zalim beçi ibá Indiyar moutir théla loi iín goijjé de. Toi hotá uán abbar hoiyum añí. Mog hoó de hí koum híba ar de Sangmo hoó de koum, iín to dórmo to uggúa, Buddhist. E koum iínore, e duwá zat hás gorí iínore Rohingyaye zeddúr sine dhákottú, Bangladecór hókumote yó no sine eddúr, Bangladecór pablike yó eddúr no sine. Zodi sintó buli, endilla goríyore Bangladecór zominor uore hái, Bangladecór zominor uore táki, Bangladecór nationality oinno koumor dóilla tará hásil gorí, endilla goddarai, endilla nomok haram no goittó. E abbar iíne eçé endilla powerful boniyóre Arkanor zominot zaiyóre Rohingyare tobah de borbad goijjé de, hatta aijja foijjonto górot asé de, e Mog bagi iíne fórsot eçé faiyé de. Buijjó né? Ítara eçé tíyaibolla ekkán mouka fonor zoriya. Yíantu tará Indiyar adde Bangladecór guzori giyé de hókumot íbar théla fonor zoriya Rohingya ókkolore genocide goríbolla buli, Arkanor zominottú hát duwaibolla buli, hókottú hát duwaibolla buli, ítara fórsot faiyé de, faiyóre goijjé yó. Arekkán hotá asé. Borma ze tarikor maze azad óiye, hé tarikor lóti Rohingyar torfóttu hátiya dóijje de tonzim ókkol uiththé de, onora añára bekkúne zani. Mogottú uiththé ya. Mog ziín decór bútore accíl, ítarattú yó Communist Party, Mog Communist Party hoói accíl, Ruáingattú yó accíl. Lekin Mog Communist Party ye Ruáingare zulúm goillé yó, Bangladec azad ói baade ei Mog bagi ókkole zendilla gorí zulúm goijjé, endilla zulúm tará no goré, tará fórzot no fare, tará powerful boni no fare kiyólla. Bangladecó hé tarikor mazé Pakistan amol accíl, Bangladec no bone, ítara mouka no fa. 1971 ingrazir mazé Bangladec, India de asé, bol diyóre Bangladecóre alek gorí di baade, ítara zettór mazé Bangladecór nationality faiyóre, ítara beci powerful ói giyé de, beci bol ói giyé de, Bangladecór nationality fonor zoriya. E Mogín, hotá buijjó né? Bangladecór híyan táki nationality híyan hásil goijjé, Indiar gán hásil goijjé, aró oinno oinno zagar nationality ókkol asé, Bormar gán, ítara héttu farai faraiyóre hásil gorí faijjé kiyólla. Asól Ruáingar ducmon Mog zenún asé, híin ítara beci deri óite. Mog híin Borma kuwalai, ei anikka Mog híin dehái diya óile sóbut. Doktor Emon hoódde kutta daktor íte. Aró asé íte baade yó. Ítara añára nami zo, dhaháit de nami zo, terrorist de añí ítara siní de. Añára onora ítara siní de, ítarattún aró bout bout Mogor siyasatdar ókkol asé, ziíne Ruáingare genocide goijjé de goríbolla buli plan program ókkol banai diyé. Ei Monja hoódde íte Bormar parliament foijjonto foóñsi, héçe héçe de asé powerful ói, military hókumotor hátot loi, ei Bangladecór mazé Mog bagi ókkol iínoré toiyar gorí, Ruáingare genocide goijjé de bazi ókkol 2016 óite cúru gorí aijja foijjonto. Iín Ruáinga koume no zano de. Bazi ókkol, iín Bangladec azad óiyore, ei koum iínoré ador muhábbot goríyore, hé decóitta bananor zoriya, ei mouka diya ítara faiyé de. Lekin ítara híyantu cúru goijjé de no, Ruáingare tobah goríbolla, borbad goríbolla. Zedin ítara Bangladec azad ói baade tará nationality faiyé, sirif edin loti cúru goijjé de no, Ruáingare maribar plan. 1942 loti ítara mouka tuadde, mouka no fadde, mouka no fadde kiyólla, Pakistan amol táite iín eçe mouka no fai tará. Buijjó né? Pakistan ottu alek gorí baade ítara mouka iín faiyé, aró ítara mouka faiyé Bangladecór Bandorbon elakattú, Rangamatir elakattú, Mog ókkol Bormar bútore goli nationality loi, parliamentor mazé tará member boni faijjé, zendilla daktor Emon Monja. Taráttu powerful, beci powerful ói giyé goi yíantu, buijjó? Te yíantu ei Ruáingare genocide gorí faijjé de, ítara mouka Bangladecór mazé tíyai felanor zoriya Mog iíne. E hotágan Bangladecór public e de hókumote no zane fán lage. Iín no zane fán lage. Ítara target bana Arkanor zominor mazé asé de, Arkan híyan no, bana Ruáinga loi no. Bangladec uddá ítara hái felaibó hoói de mumikká zai. Zedin Arkanore Mogor dec buli hoi tará tíyai fare. Añí ekkán hotá hoi, onora yad raiba. Foila cúrur mazé kessú no gorí, tába sile táppor mazé, maicce bang gorí Saint Martin diya hái felaibó. Saint Martin diya hái felaibó. Arkanor zominor mazé zedin Moge Mogor dec hoiyóre ítara tíyai fare, edin foila cúrur mazé Bangladecóttu Saint Martin diya hoddé íba hái felaibó. Hono hotá sára hái felaibó. Héçe hodún bái ende añár hásor mazé hoiyé de, hoddé Abu Majed, tuáñttu yad, tuñí no zano falla, tarik no zano falla hoddé. Saint Martin diya hoddé íba hoddé Umamul Muttahada ye, kúla tamma gai hoddé hagos potro gorí giyaré di felaiyé, Bangladecóre diyé. Há, fakka gorí zani. Añí beci sai tarik gorí, beci fori alhamdulillah tarik. Zani, añí nize zani. Kúla tamma gaiye Saint Martin diyaré Bangladecóre hagos potro gorí dilé yó. Ze tarikot Moge Arkanor zominot asé de, Arkan yíanoré Arkan hoiyóre Mogor dec hoiyóre banai fare. Foila cúrur mazé yían hái felaibó. Luwa baibo de hone, ítarar fitottu, e Mog hínor fitottu India, China asé. Mog hínor fitottu India de China asé. Ítara luwa baibo de. Arekkán sual uçé, Abu Majed, tuñí agun guni zano niki? Añí tuáñrare sobut dekái. Añí ziyán yar age dekkí, yíanottú ebrit hásil gorí hoóidde hotá. Yar age Bangladec no accíl, Pakistan accíl, eçe Pakistan hókumot accíl. Pakistanottú Bangladec hone gorí diyé? Iín ki Umar Muttahada gorí diyé de na? Hái sual. Umar Muttahada ye United Nation e gorí diyé de na, alek lorai gorí ere? No. India ye fully full jane male modot di, Cinar théla loi, Bormar théla loi, iyót British ókkolor decor théla loi, Pakistanore duñrai, Bangali ókkolore loi diyé de, Musolmanore no, Abbas aiyó. Musolmanore loi diyé de no, Bangalire ítara théngot zuta banai, Indiar icára gorí nasai faribó de, Yían buzíyore ítara Bangaliré loi diyé de, Musolman no. Hotá buijjó? Tóile Pakistanore mariyore duñraiyore Bangladec azad gorí di faredde óile, Arkanor zominore Mogor dec hoiyore Moge banaile Indiyar théla loi, Cinar théla loi, ítarattú Saint Martin diya 100 motto Bangladecor óileyo ítara luwa félai faibó de. Ítarar zoriya Saint Martin diya yían Moge hái faribó de. Héçe Amerikaye aiyó gorí no faribó. Añár zana mozin héçe Amerikaye aiyó gorí no kiyólla, Cina de Indiya in, ar tohóno hoó no fare, no fare. Buijjó né? Cina ze zagat asé, héçe Amerika goliyore honodino fosad no goríbo. Aste gorí Saint Martin diya hídin háiba laibo Bangladecottú. Tar baade dusra kodom óibo de íba Feni foijjonto. Ó Rohingya ókkol fúnilo, ó Bangali ókkol fúnilo. Aste aste fura Bangladecore iíne hái félaibo. Indiyar théla loi, Cinar théla loi, buijjó? Ítara íba beci dure plan loiyore ham ín gorí de Indiyar Narendra Modir mocuwara loiyore baijjó, buijjó né bazi ókkol? Arekkán hotá, aijjó fura no zagói, arekkán hotá, ekbar hotá yían fúnilo. Beçi zen no dai goi. Hasina bi Bangladecore tobah de borbad gorí diyore, hé, íba dai zaiyore de asé Narendra Modir kulot zaiyore boicce goi. Beçi íba daiyore Bangladecor maze cánti ói giyé no buijjó. Ó Bangali báiyain, saiyó, cánti óiye yían buzíba. Beçi íba daiyore Indiya goille, Indiya goli zaigói baade Bangali báiyain de, Bangali maa boinain de, Bangali pablik ókkole buzedde, añára ehón noiya Bangladec banai, hé, hé. Aró beci hóraf ói giyé de, Abu Hamid aró beci hóraf óibo de, añí dekí de. Aró beci hóraf óibo de, yían ki hoibo na, añí dehá dile buzíba. Íba decor bútore accíl de yá, duniyar uggwá lo kanun asé de, íbaró, íbattú dhor accíl. Ehón zettór maze decóttu íbattú háiyore, sar banaiyore decore, íbattú don accíl de Amerika. Don accíl de Amerika. Amerika no zai, Narendra Modir kulot zaite tuñí boicce goi, íba muúmikká Bangladecolla aró hóraf gorí de yían sobut. Aró hóraf gorí de yían sobut. Allah no gorók, entezar goró, boktóre entezar goró, íbaye, íbar zoriya, Hasina bi íbar zoriya Bangladecor maze aró beci dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aibó de añí dekír. Etolla hoóide bazi ókkol, fura Rohingya koum, añára kolma ola báiyaindor fúañti, Bangladecore añára Rohingya ókkole alek óite no diyum, honodino Bangladecore thukra óite no diyum. Mog iín caiye powerful óite óite duniyar ofíçot ói goi. Añára kolma ola musolman, Bangali báiyain, añárar báiyain. Añára Rohingya Bangali, Bangali Rohingya. Añára Bangladecore honodino thukra óite no diyum. Añára Bangali báiyaindor fúañti accílam, ehóno así, muúmikká tákim, incállah, biiznillah. Muúmikká zin gorá fore, arekkán ar goijjón de, hás gorí Bangladecore, Bangladecor pablikore, muúmikká zin gorá fore, Rohingyare hátot loi onora goró. Incállah, biiznillah, ziyót kodom maro, Allah yíanore kamiyab goráibo, incállah, biiznillah. Kiyólla Rohingya uggwá mozlum koum, beci deri óite, e koum iíne zulum gorí aiyédde, tolla hoóidde, mozlumor dua Allah kobul goré hísabe. Muúmikká Bangali báiyain, Bangladecor hókumot, onora ze honó ham goró, Rohingyare mani hátot loi goró, Allah tuáñrare kamiyab goráibo, incállah, biiznillah. Muúmikkálla uciyar táikko, Mog koum iín, hás gorí Mog adde sammuwa, iíne Bangladecore thukra goríbo hár modot loi, Indiyar modot loi, beçi dai óiye híbar modot loi. Íbaye beci beci muúmikká zaiyore Bangladecolla hóraf hóraf ham ókkol goríbo. Plan ókkol ítarare dehái dibo iín. Etolla hoóidde Bangladecolla muúmikká aijjó hótara hom no óiye, bazi ókkol dáili goiyó, zalem íba beçi íba dáili goiyó. Bangladecolla muúmikká aró beci hóraf óiye de yían dekír. Etolla hoóidde Bangali báiyain uciyar ói zogói, muúmikkálla aiyédde musibotor mukabela goríbolla onora toiyar ói zogói. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.